Tin un problema grandi den nos enseñansa, kisas ta e hulandes. E Kua, tempo ku kual nos ta boso argumento di mas fuerte pa esaki? E derecho di un mucha ta ku e tin ku haña lès den su propio idioma. Nos tin prueba kon malo e resultadonan di nos enseñansa ta fe kuminsamentu te awo. Hopi mucha keda sinta, keda sinta, hopi mucha ta presta bou di nan nivel. Si nos lo aplika e kambio aki, kiko e resultadonan lo ta? Resultado ta ku nos tin mucha masha sabí. Tin mucha awor aki na skol spesial ku no por a drenta enseñansa sekundario pasobra nan hulandes ta malu, no? Nan ta siña lesa i skribi so na papiamentu, anto tur otro kos ta na hulandes, entre otro rekenen. Dikon nos hendenan no tin problema ku rekenen? Pasobra rekenen ta un forma di pensa abstrakto riba un nivel akadémiko hopi halto. Awor si bo no sa e idioma hulandes Claro, ei, bo ta poniendo un otro stap. Bo a comprende e Einan, ja. mucha di klas un ei, klas dos, klas tres ku ta wou numa ta siña un tiki hulandes, anto tin ku hasi rekenen na hulandes? Desaster.